streç film sarıyorlar terlemek için. O streç filmi özel karın kası programını paylaşacağım. Şu anda yemek yemem lazım. Bir anda oturdu, yemek yemeye başladı. Sadece izledim böyle. Herkese günaydın arkadaşlar. Şu an saat 8:30. Sabah çekim erken başladık bugün. Bir elimi yüzümü yıkadım hemen. Şimdi kardiyoya geçeceğim. Kardiyoya geçmeden önce gördüğünüz gibi üstüme kalın bir sweatshirt giydim ki kardiyo esnasında hemen nabzım biraz daha yükselsin ve yağ yakımını hızlandırayım. Kimisi atletle yapıyor, kimisi tişörtle yapıyor. Tabii ki de herkes istediği şekilde yapabilir. Benim her yiğidin bir yoğurt yiyişi vardır derler. Ben antrenmanda da biliyorsunuz her zaman biraz kalın giyinirim. İşte yaz olsun ne olursa olsun fark etmez. Sonrasında antrenmanın ortalarına doğru çıkartıyorum genelde üstümü. Antrenmanın sonlarına doğru tekrar giyiyorum. Şimdi kardiyo yapacağız. Kardiyodan önce Heartline Matrix lekarnetini içtim. C vitamini aldım, omega 3'ümü aldım. Q10'imi aldım. Ben yurt dışından şöyle bir şey almıştım. Sweet diye. Ya bu aslında illa bu marka değil. Ha, bu arada reklam da değil bu. Zaten Türkiye'de satılmıyor. Ya bunun içinde termojenik olarak yağ yakımınızı tetikleyecek bazı şeyler var diyebilirim. Yani bu yoksa sizde ne yapabilirsiniz? Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, ozon yağı gibi böyle bazı yağları karıştırıp karnınıza sürebilirsiniz. Eğer isterseniz tabii ki de. Bazı arkadaşlar streç film sarıyorlar terlemek için. O streç filmi ben de yaptım, kabul ediyorum ama pek doğru bulmuyorum. Özellikle son zamanlarda neden doğru bulmadığımı da söyleyeyim. Arkadaşlar jelatin kanserojen ya, yani terimizle bir etkileşim haline girdiği zaman ben açıkçası pek mantıklı bulmuyorum. Gerek de yok. Bunu iyicene bel kısmına arkaya böyle sürüyorum. Dediğim gibi illa bu yağ olmasına gerek yok. Zeytinyağı, Hindistan cevizi yağı, her türlü yağ olabilir. Şimdi bir saat bisikletimiz var. Direnci 8'e alıp yapıyorum. Hem bacaklarım için de iyi geliyor. Nabzım da bayağı bir yükseliyor. Bisiklet yaparken yani bir şeyler izliyorum genelde vakit geçsin diye. Diğer türlü bir saat geçmiyor. Bir de tabii ki de suyumu unuttum almayı. Mutlaka bu bisikleti soranlar da olacaktır. Şimdiden cevaplayayım. Decathlon'dan almıştım ama çok oldu. Yani 3 seneyi geçmiştir muhtemelen. İyi mi? Çok iyi mi? Ha, çok iyi değil. Kötü değil. Yani orta seviye bir bisiklet. İş görüyor mu? Görüyor. Yani 2-3 senedir bununla yarışmaya hazırlanıyorum. Gayet canavar gibi, problem de çıkartmadı. Ha, daha iyi spinning bisikletleri var. Hatta alacaktım da. Sonrasında vazgeçtim vesaire. Ama dediğim gibi şu anda muhtemelen yoktur Decathlon'da. Çünkü eski, bayağı eski. Sabah aç karına kardiyo tercih ediyorum. Kimi araştırmalar sabah kardiyosuyla gün içinde yapılan herhangi bir kardiyonun arasında hiçbir fark olmadığını söyleyen bazı makaleler vesaire varmış. Ben psikolojik olarak sabah yapılan kardiyonun, eğer bu makaleler vesaire doğruysa da çok bir araştırma yapmadığım için söylüyorum bununla alakalı. Çok eskiden yapmıştım. Sabah kardiyosunun bir avantaj olduğunu biliyordum ama biliyorsunuz bilim vesaire her şey değişebiliyor. Her test çürüyebiliyor. Bilim kendini yenileyen bir şey çünkü. Doğruysa da hiçbir fark yoksa da ben yine kendimi sabah yapılan kardiyoda psikolojik olarak daha iyi hissettiğim için ben sabah aç karına kardiyo yapmayı tercih ediyorum. İmkanınız varsa siz de sabah aç karına bir kardiyo yapabilirsiniz. Okula gitmeden önce, işe gitmeden önce bir saat, yarım saat, bir saat erken uyanıp uykunuzdan biraz fedakarlık edeceksiniz ama bir saat erken yatarsınız, erken kalkarsınız. Önemli olan ne kadar istediğiniz. Gece kardiyosu 10 gündür, hatta 2 haftadır falan çift kardiyo yapıyorum ve Beatman yapıyorum. Yani günde 3 kere Beatman yapmış oluyorum aslında. 2 kardiyo, bir ağırlık antrenmanı olarak böyle sabah öğle akşam durumum var. Tabii bu benim işim. Şu anki süreçle alakalı bir durum bu. Bütün bir yıl bu şekilde geçmiyor. Kardiyodan sonra bir karın kası çalışmam olacak. Evim karın kası çalışmam için çok müsait şu an. Ne açıdan müsait? Benim biraz ağırlıkla çalışmam gerekiyor. Karnımı derinleştirebilmek için. Siz de evde yapabileceğiniz hareketleri de size göstereceğim burada.
biraz sonra. 1,5 litreyi kardiyo esnasında bitirmeye çalışıyorum ben. Bitiriyorum genelde. Mutlaka su içmeyi ihmal etmeyin. Oh. Felaket terledim ya. Arkadaşlar kardiyo bitti. Özel karın kası programımı paylaşacağım. Yağız pek istemiyor ama kıramadım sizlere. Neden istemiyor? Çünkü bize özel bazı şeyler. Yani öyle söyleyeyim ama problem olmaz. Güzel bir karın kası antrenmanım var. Siz de bundan faydalanın isterim. Birkaç tane arkadaş, hocam seri çok güzel gidiyor. Netflix kıvamında demiş. Sizlerle aynı duyguları hissediyoruz vesaire. Hani sizle beraber biz de hazırlanıyoruz demiş. Çok mutlu oldum. Samet de aynı şekilde. Sonrasında da şunu diyenler var. Hocam bu seriyi inşallah katıla bağlamazsınız. YouTube'da katıl özelliği var ya. Yani bağlamayacağız. Böyle bir düşüncemiz yok ama sizler için bu tarzda bir prodüksiyon yapıyoruz. Emek gösteriyoruz. Siz de kanala destek olmak için katılabilirsiniz. En azından bu karın kası idmanı için. Şaka bir yana arkadaşlar, canınız sağ olsun. Yani katılırsanız tabii çok güzel olur ama katılmazsanız da yapacak bir şey yok. Hiç dinlenmiyoruz arkadaşlar. Yani hiç dinlenmiyoruz derken süper set yapacağız. Göreceksiniz şimdi. Lat pull down lazım. Evde muhtemelen sizin yoktur tabi. Ama spor salonunda bu antrenmanı uygulayabilirsiniz. Reverse grip, ters tutuş, üst vücudumu aşağı doğru bastırıyorum. Tekrar saymıyorum. ...45 saniye, 1 dakika, 1,5 dakika ne kadar durabilirsiniz durun. Amerikalı bir tane poz hocası tuttuk ve poz dersi almaya başlıyorum artık bugün. Yarışmaya kadarki olan 1 aylık süreçte poz dersi alacağım kendisinden. Vegas'a gittiğimiz zaman da orada direkt birebir kendisi benimle ilgilenecek. Antonio diye bir poz hocası kendisi. İki tane olimpiya hazırlamış, olimpiya stage'ine çıkartmış. Bizim için de umarım güzel olur. Güneş ışığındaki formumuza bakalım. Telefondan video çekiyorum. Her kardiyo ve antrenman sonrası Yağız'a gönderiyorum. Onu nerede çektiğimi de size göstereyim. Şu aynanın önünde çekiyorum. Maalesef form öldüren bir telefonumuz var ama artık formumuz geldiği için formumuzu öldüremiyor. Bu süreç benim için aslında keyifli ilerliyor. İnsanlar şunu düşünüyor. Ya hocam hani psikolojik olarak stresli bir dönemdesiniz. İşte gerginsiniz, sinirli misiniz?
İşte hani bunu nasıl yönetiyorsun? Ya niye sinirli olayım ki? Ya niye gergin olayım ki? Ben sevdiğim işi yapıyorum. Yani bu işin zorluğu ne? Diyet mi? Ama bu onun bir parçası. O olmadan olmaz. Yani buna alışmak lazım. Bunu yapmak lazım. Bence benim düşüncem bu stres, işte yarışma hazırlığı, agresif tutum vesaire bu bence biraz Türkiye'ye özel diye düşünüyorum. Yani Türkiye özelden kastım şu. Bu yarışmaya Amerika'da hazırlanan birisi agresif sinirli olamaz mı? Tabii ki de olabilir. Ama burada maalesef ekonomik olarak insanlar pek özgür olmadığı için ve eski vücutçulara baktığımız zaman ben hatırlıyorum 18-19 yaşında spora işte başladığım dönemlerde hani şunu duyardım. Ya işte şu hoca arabasını satmış yarışmaya hazırlanıyor. İşte hani şu bak bunu satmış şey yapıyor. Şimdi bu adam nasıl normal bir kafayla yarışmaya hazırlanabilir ki? Bu iş öyle bir iş değil ki. Adam arabasını satıyor ya. Böyle bir şey var mı? Şimdi yani bu iş Türkiye'de maalesef ki herkes için demiyorum tırnak içinde. Lafım yanlış yere gitmesin ama bu iş hani bu şekilde biraz geldiği için Türkiye'de hani insanlar hep bu işi stresli veya işte ya adam 20 bin lira 30 bin lira kredi çekmiş. Kredinin borcunu ödeyerek yarışmaya hazırlanıyor. Yarışma bitiyor. Yarışmadan sonra bir sene daha kredinin borcunu ödüyor. Yani bu iş öyle bir şey değil ki. Kafanın rahat olması gereken bir iş. Hani maddi olarak da psikolojik olarak da. O yüzden galiba bu yorumlar geliyor. Ama çok şükür yani bizim 10 senede bu işi getirdiğimiz nokta sponsorluklar vesaire şudur budur. Yani ilk videoda da bahsettim. Hardline uçak biletimizi alıyor. Sağ olsunlar. Yani bazı şeyleri daha kolay yapabildiğimiz için ben o stres, gerilim vesaire tabii ki de oluyor ama o kadar bir agresiflik vesaire bir söz konusu olmuyor. Baran yine mutfakta tabii ki de. Arkadaşlar bunlar ithal dolmalık biber. Bu ilk öğünüm. Ya şu kabağı sarımsak rendesiyle rendelemiştim geçen. Samet. Abi millet bir dalga geçti benimle. Şunu da rendeledim. Milletin ağzına şey olduk ya. Makara olduk yemin ediyorum. Ya çok fazla rendeyle benim açıkçası işim olmuyor. Güzel yemek yaparım. Güzel rende kullanamam. Isıttıktan sonra sprey yağ sıkacağım. Zeytinyağı bu. Kabakları rendeleyeceğim. Biberlerimizi atacağım. Sonra burada dondurulmuş soğan var. Soğan da yiyorum. 1 kilo etim var. 250 olarak bunları 4 parçaya böldürtüyorum kasaba. Ki evde hiç uğraşmamak için direkt bunu atıyorum mesela. En önemli game changer'lardan bir tanesi bizim için bu tabii ki de. Sizin bu tarz hesaplar yapmanıza gerek yok ki bu zamana kadar bu kadar detaylı ben de hesap yapmamıştım. Arkadaşlar kuyumcu hassas tartısı yani kuyumcular kullandığı var mikro 0,01 gramı ölçüyor bu tuz ölçmek için. Bu kaşığı da kullanacağız. Hadi başlayalım. Efendim? Ne yapıyorsun? İyi yemek hazırlıyorum. Samet ben de kayıttayız. Şu anda sen de videoda kayıttasın. Ay çok heyecanlı yapamayacağım galiba. Yani küfür edecektin değil mi? Hayır abi. Hayır canım. O zaman sana 3 tane soru soruyorum. Hazır mısın? Ya oğlum artık soru sorma. Soralım. Sadece soruları ben sorarım bana. Sor. Kanka, şimdi birinci soru şu. Formun neden bu kadar iyi? Hayır. Ne düşünüyorsun formunla ilgili? Bak videoda izleye bana ayak yapma ne diyeceksen onu de. Dün sindirim sisteminde biraz problem vardı ya, doluluk falan. Bugün hissediyor musun? Yok ben de sana onu söyleyecektim. Niye aklına geldi? Yok ya. Yok şu an. Hiçbir şey yok. Bir şey yok. Tamam o zaman Mısır bize göre değil kanka. Yani mısır zaten yoktu da işte salatanın içinde vardı. Öyle. Öyle gitti. Öyle. Ben Mısır da ağzına kaçmış. Ve hani arkadaşlar o kadar az bir mısır yedim ki yani 15 tane mısır tanesi gibi bir şeydi. Salatanın içinde vardı. Yedim ve midemi bozdu. Böyle bir şey olamaz ya. Baldo pirinç var. 150 gram baldo yapacağım. 75-75. Bunu ikiye bölüyorum. Antrenman öncesi ve kahvaltıda yiyorum. Tabakta bol miktarda potasyum var. Sodyum, potasyum ve su dengesini koruyup bugün idmanda güzel bir pump yakalamaya çalışacağız. Şimdi tuzumuzu hesaplayacağız. Önce tuzu şöyle bir 4,8 5 gram diyebiliriz. Bunun
yarısını yeter. Yarısını da buraya. Tuz hakkımız bugün için artık finito. Gördüğünüz gibi 5 gramı paylaştırdık. Ve kafam rahat. En önemlisi şu an ne aldığımı biliyorum. Ama dediğim gibi arkadaşlar bunlar normal bir sporu yapanlar için yani kırmayın kafanızı bizim kadar. Çünkü öyle bir şeye gerek yok. Burada yarım kilodan biraz daha fazla. Bu şimdi yiyeceğimiz öğün. Bu da antrenman öncesi yiyeceğimiz öğün. Tam 2 parçaya böldük. Bunu şimdi kabımıza koyacağız. Böyle bütün öğünlerinizi ya bir gün önceden ya da sabahtan hazırlayabilirsiniz. Pratik oluyor. Hop bitti. Bu kadar. Bize afiyet olsun. Özellikle ilk işe başladığım bir anım var. Bunu söylemek istiyorum. Ben işe ilk başladığım zaman bir hafta içinde Baran Hoca Lizbon'a yarışmaya gidecekti. Ve yarışma süreçlerine hiç hakim değilim. Hiç hakim olduğum bir alan değil. Bu alan da hiç hakim olduğum bir alan değildi o zaman. İşle ilgili ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Hiç kimse yok yanımda yardımcı olacak ve sadece onları arayıp iletişim kurmaya çalışıyorum. Aramızda saat farkı var. Hani ona göre ayak uydurmaya çalışıyorum ama bir yandan da yapmam gereken işler var. En son bir gün aradım. Dedim ki Baran böyle bir durum var ve ne yapmam gerektiğini bilmiyorum. Bana böyle yaptı. Yarın yarışmam var ve bunlarla ilgilenmek istemiyorum dedi. Yüzüme telefonu kapattı. Bir hafta boyunca Baran'ı bir daha hiç aramadım. Bir hafta boyunca da hiçbir iş yapmadım açıkçası. Sadece Gamze ile iletişim kurduğum zamanlar yapabileceğim işleri yaptım. Onun dışında Baran Lizbon'dan dönünce sadece o zaman bir görüştük. O zaman işleri toparladık. Bunu biliyorum. Bizim bu süreçleri, yarışma hazırlığındaki durumları hiç görmemiş birisi, tecrübe etmemiş birisi için çok anormal geliyor olabilir. Büşra da ona şahit olmuştu. İşte telefonu kapatmışım yüzüne mesela. Hani normalde asla yapmayacağım bir şey. O an hani her şeyden önemli, yarışmadan da ziyade böyle değişik bir kafa yapısında oluyorsun yani. Başka hiçbir şey bırak düşünmeyi, hani aklına gelsin bile istemiyorsun. Tabii Büşra bu konuya çok uzak olduğu için o an düşünemedi aslında tabii ki. Hani aramaması gerektiğini benim vesaire. Aslında tabii ki de haklı, araması lazım, işle alakalı bir şey soracak. Yani orada benim yaptığım da tabii yanlış ama ben hatırlamıyorum zaten onu. Telefonda çekmemiş olabilir ya belki. Yarışma dönemlerinde zaten sadece ona adapte olmak istiyor. Bir tek aklında öğrenciler oluyor. Öğrenciler dışındaki hiçbir şeyle ilgilenmek istemiyor. Ama mesela bir şey yazıyorum sabah, işte Baran bunun yapılması gerekiyor, nasıl yapalım? Görür onu, dönmez. 2 saat geçer, ararım, açmaz. Sonra tekrardan yazarım. Bu sefer şey olur, onun bana söyleyeceği bir şey varsa asla o mesajı mavi tik yazmaz, Instagram'dan mesaj atar mesela bana. Der ki Büşra bunu yapalım ya, o mesaj asla görüldü olmaz yani. Öyle şeylerimiz oluyor. Yeni bir indirim kampanyamız başlıyor. Onun hazırlıklarını yapacağız. Çünkü her şeyi düşünüp, her şeyi organize edip, her şeyi planlayıp bunu canlıya geçirebilmek çok zor. Yani Wolf Gym tarafı var, BK Fitness var. Herkesin kendi özel hayatı var, yaptığımız antrenmanlar vesaire. Bir de bu süreçte benim için şu anda tek önemli olan şey öğrencilerim olmazsa ben bu noktada zaten olamazdım baktığımız zaman. O yüzden benim onlara zaten her zaman önem göstermem lazım. Yarışma benim tercihim, hobim, hayatım, sevdiğim bir şey ama öğrenciler, Wolf Gym vesaire hani bizim geleceğimiz. Günde şu an 4 öğün falan yemek yiyorum. Yemeği ye, antrenmanını yap. Başka zaten yaptığım bir şey yok. Öğrenciler vakit geçiriyor. Yani 2 öğün arasında 3 saat var. O 3 saat işte öğrencilerle ilgilen, program yaz, idmana git. Evet akşam çok yorgun oluyorum ama onun haricindeki süreçlerde benim için keyifli, güzel oluyor. Ki öğrencilerim de beni çok fazla motive ediyor. Yani öğrencilerimle sadece biz işte Ahmet, Mehmet nasıl değiştin, ne oldu, ne bitten ziyade beni motive de ediyorlar. Çünkü bu süreçte olduğumu onlar da biliyor. Wolf Gym tarafında da zaten ayrı bir ekip var. Hani benim olmam gereken zamanlar tabii ki de oluyor ama bu dönemlerde biraz orayı esnetebiliyorum. Normalde Baran'la iletişim kurmak zaten kolay. Özellikle işle alakalı herhangi bir şeyde de en azından benim telefonlarım açar direkt. Ama yarışma zamanı o tam öyle olmuyor. Bu sefer ben bütün sistemi Baran'a göre ayarlıyorum. Yani şöyle yapıyorum. Baran'la yapacağım bütün işleri tek bir güne topluyorum. Baran'a diyorum ki bana bu hafta bir gününü vereceksin. O da diyor ki tamam şu gün şu saatlerde antrenman yapıyorum. Antrenmanı hiç es geçmiyoruz zaten. Şu saatlerde antrenman yapıyorum. O saatler dışında yapalım. Çünkü
hem antrenman hem beslenme konusunda çok katı kurallar oluyor yarışma sürecinde. Ben şeyi hatırlıyorum mesela, ofise geldi bir gün, çalışıyoruz. Normalde yemek ve antrenman esnetir off zamanında. Ama o gün yemek yemesi lazım, tam 4'te yemesi lazım o yemeği. Saat 3.45, biz hala çalışıyoruz. Saat 3.55 oldu, dedi ki bırak. Şu an dedi yemek yemem lazım. Bir anda oturdu, yemek yemeye başladı. Sadece izledim böyle. Yani o da yarışmanın ilk başlarındaydı. Sadece izledim. Ne yapmam gerektiği hakkında o kadar fikrim yok ki. Çünkü çok ciddi. Yemek yerken de çok ciddi, çalışırken çok ciddi, antrenmanda çok ciddi. Yarışma sezonunda tamamen ciddi bir duruma giriyor her anlamda. Bugün göğüs, omuz günü. Duruma göre kol ekliyoruz biliyorsunuz. Her videoda bunu söylemek istemiyorum. Şimdi ilk hareketimiz incline bench press. 5x5 yapacağız. Kilo biraz ağır girmeye çalışacağım. Tabii ki de hani mantık çerçevesinde öyle rekor falan deneme gibi bir şeyler, son yarışmaya bir ay kala yapmıyoruz öyle şeyler. Şu an karbonhidrat aldığımın ikinci günü, bugün salı günü, 10 Kasım bugün. 150 gram karbonhidrat alıyorum günde, çok fazla değil. Ama bugün potasyum ve sodyum dengesini düzgün bir şekilde tutturdum suyla birlikte. 5 gram tuz yedim. Yani antrenmana kadar. 3 litreye yakın su içtim. İdmanda da onu 4,5'a falan, 4-4,5'a tamamlayacağım. Pardon 2,5 litre içtim. Antrenmanda 4'e tamamlayacağım. Potasyum kabaktan geldiğini söylemiştim sabah zaten. Hadi başlayalım. Isındım. Çok güzel ısındım. Bu kilonun üstüne hani istesek zorlarız. Ne yaparız? Bir 10 daha takarız. Biraz daha yardım eder vesaire ama gerek yok. Bu kiloda kalacağız. Son 2 setimiz var zaten. Bu kilo şu anda iyi benim için. 120-140 kilo. Gayet iyi. Yine chest press yapacağız. Bu makine salonunuzda yoksa dumbbell flat bench press yapabilirsiniz. Yani düz sehpaya yatarak dumbbell'la klasik bildiğiniz dumbbell press yapabilirsiniz göğüs için. Ben makinede yapacağım. Makineyi tercih ediyorum bu antrenmanda. Ondan sonra pec deck fly yapacağım. Açış. Yine bu makinede yoksa normal dumbbell fly yapabilirsiniz. 6 set 8 tekrar yapacağız. Yine ağır kilo. Şimdi içeriden tutup yapacağım biraz daha ortasına vurdurmak için. Bu 3. set. And I'm swerving. If a nigga try to holler, she gon' curve him. We came from under rugs like a Persian. We been staying in our lane, ain't no merging. Decline press yapacağız arkadaşlar alt göğüs için. 3 set, 6 tekrar yapacağız. Kemerimizi bağlayacağız ve sert bir şekilde, sertten kastım ağır. Çünkü 6 tekrar ve 3 set ağır kilo. Başlıyoruz. In the hood, no suburbans. If I say I need my money, then it's urgent. Yeah, they want me to quit. Yeah, they want me to shift. But as long as I'm alive, we gon' keep on making hits. While they steady shooting bricks, man, it's lit. Yeah, it's lit. Me and Dale back to back, and yeah, I'm dishing the assist. Yeah, they talk a lot of shit, but we really with the shits. Lame ass niggas always gonna be reaching for they hit. Smoke a nigga like a clip. They can never catch me slipping. Every time your girl around, she be watch the way I'm dripping. Try your luck. Me in again, we let it rain. Please don't start us up. Got that black and white, that yin and yang. Mr. Officer, please don't search us. We don't got a thing. Tell her park it up. Then that ass be poking out them jeans. I've been sparking up like the fireworks. I keep the flame. Heard you barking up. This the wrong tree. I got the strings. Yeah, I'm charging up. They can't keep up. Got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face to the name. I'm in flex mode with the best though. That's a major key, that's a chess move. I'm your favorite G, I think it's best. Yo. Stop with all the grilling. Omuzun ilk 2 hareketi bitti. Son bir hareket yapacağız. Sonrasında omuz antrenmanını da bitireceğiz. Yani şöyle söyleyeyim. Zaten en çok tatmin olduğum kısım forma girdikten sonra göğüs ve omuz yapmak. Kendimi inanılmaz görüyorum çünkü ön proporsiyon zaten en baskın, en kaslı olduğum yer olduğu için pumplı bir şekilde kendimi çok iyi görüyorum. Bugün sadece çok fazla sıvı tükettim. İşte antrenmanda içtiğim su olsun, işte aminosit vesaire içiyorum antrenmanda, 1 litreye yakın o falan. Yani midem biraz şişkin şu anda. Midemin şişkin olması da benim biraz moralimi
bozuyor. Yani anlık bir şey tabii ki de bu. Yani böyle acaba karnım mı kapandı, acaba su mu tuttum gibi böyle istemsiz bir tribe giriyorum. Halbuki öyle bir şey yok. Bugün sadece o var. Biraz şişkinlik var şu anda. Hafif. Çok su içmeye dayalı. Diyaframım şişkin. Ama onun haricinde pump'ı görüyorsunuz. Muazzam. Son 36-37 gün var yarışmamıza. 30 gün sonra da gidiyoruz zaten. İyiyiz demek istemiyorum. Her yarışmada çünkü aynılarını söylüyoruz zaten. Hani hiçbir yarışmaya kötü çıktık diyemem. Yani çok eski yarışmalar hariç. Ama bu sefer gerçekten her şey farklı galiba. Umarız tabii ki de güzel neticelenecek. Yani ne kadar karbonhidrat alsam da böyle vücudum yorgun. Ve dün pek iyi uyuyamadım açıkçası. Yani gece böyle bir uyandım falan, böyle bir değişik bir ruh halindeydim. Uykumu pek alamadım. Uyku çok önemli. Ve Yağız şu dönem en az bir 10 saat uyuman lazım diyor. Bu arada ben o kadar saat uyumaya karşıyım. Kesinlikle karşıyım. Yani 6 saat falan yetiyor ama bu kadar yoğun bir tempodaysanız 6 saat falan yetmiyor. Muhakkak 10 saat uyumanız lazım. Bu gün içinde böyle kestirmeler falan filan buna dahil değil. Yani hani bir saat 2 saat kestirirsin yatarsın ya, işin gücün yoksa öğle arasında. Ona dahil değil. Gece uykusundan bahsediyorum. 10 saat şu an minimum uyumam lazım. Ama dün biraz uyuyamadım. Bahane yok Baran, bahane yok. Devam. Ufak bir tüyo vereceğim. Aynı hammer curl, hani biceps yapıyorsunuz ya, hammer curl. Orada da verdiğim bir taktik. Ucundan şu şekilde tutmayın. Şu en dibinden tutun. Ah! Ya bu tarzda şeyler şu an bizi ayakta tutuyor aslında, öyle söyleyeyim. Motivasyonumu yükseltiyor. Şu an dünden beri hiç su içmiyorum. Bir espresso içtim, shot.